You are único. Hi everyone! The Spanish word of the day is único. Único. With an accent mark on top of the letter U. Único is a Spanish adjective and it means unique. In some situations, it can mean the only one. You can change one with different words. It could be singular or plural. Único has two interesting meanings. Each meaning is used depending on the situation. Único is masculine and única is feminine. The plural form is únicos or únicas. Okay, let's see a few examples using único. Esta es la única película que me gusta. Esta es la única película que me gusta. Tú eres el único que me entiende. Tú eres el único que me entiende. Cantar y bailar son las únicas cosas que me gustan hacer. Cantar y bailar son las únicas cosas que me gustan hacer. Eres único. Eres único. Las personas únicas y creativas son muy interesantes. Las personas únicas y creativas son muy interesantes. Este libro es único en su género. Este libro es único en su género. Okay, that was the word of the day. I hope you liked this video. Don't forget to subscribe and also click on the bell icon so you can get notified every time I upload a new video. Visit smlessons.com for more free Spanish lessons. Also, leave me more examples down below using único. Support this channel by sharing this video with your friends and by giving the thumbs up. Okay, I'll see you next time. Bye!